La plej longa distanco en la mundo ne estas tio inter la morto kaj la vivo, sed estas tio ke mi tenas vian manon per la mia sur strato kaj mi ne povas vidi vian vizaĝon. Diras iu ŝerco de ĉinoj pri fumnebulo, kiu nun fariĝas granda socia problemo en Ĉinio. Fakte de la lastaj jaroj Ĉinio multe klopodas regi aerpoluadon kaj fumnebulon. Tiucele la ĉina registaro nove faris aŭ reviziis minimume 4 ŝtatnivelajn leĝojn. Tio estas la leĝo pri mediprotektado, la leĝo pri prevento kaj regado de atmosfera poluado, la agadplano pri prevento kaj regado de atmosfera poluado kaj la leĝo pri imposto por mediprotektado. Krome ankaŭ diversaj lokaj registaroj ellaboris lokajn regularojn por limigi agojn kiuj poluas la aeron. Tiuj leĝoj kaj reguloj efike limigas agojn kaŭzantajn poluadon de la medio kaj precipe tiun de la aero, kaj atentigas al la ĉinoj gravecon damaĝi la bluan ĉielon kaj puran medion. Dum la ĉijaraj du sesioj, pluraj fakuloj atentigis, ke ĉiuj ĉinoj havu la senton de respondeco kaj prenu sur sin devon kontribui al la regado de aerpoluado en la ĉiutaga vivo, kaj ke la tuta ĉina socio devas zorgi pri la naturmedio en kiu ni vivas. Por regi fumnebulon, Ĉinio vaste disvolvas teknikojn, kiuj utiligas verdajn energiojn, kaj tiuj novaj energioj nun estas pli kaj pli multe uzataj ol antaŭe. La uzado de fosiliaj fueloj por elektroproduktado reduktiĝas ĉiujare, kaj samtempe multiĝas la utiligo de puraj energioj. Laŭ raporto de amaskomunikiloj, en 2030 en Ĉinio la proporcio de elektroproduktado per fosiliaj fueloj malgrandiĝos ĝis 19,6% de la totala kvanto de energiproduktado. Tiam tiu de vento energio crescos gis 26%, tiu de hidroelectro gis 16,8%, tiu de geotermo gis 6,7%, nuclea energio gis 8%, cae sun energio gis 20%. La usado de tiu naturae energioi estos eficae por reducti aerpoluado. En la tria filmeto de tiu ĉi serio, ankaŭ la japana fakulo, profesoro Matsushita Kazuo, atentigis pri la neceso klopodi plimulte utiligi alternativajn energiojn, pri kiuj Ĉinio jam estas sufiĉe forta. La raportado pri aeropoluado en Ĉinio estas nun farata en la tuta mondo, kaj foje helpas alilandanojn konsciiĝi pri tiu ĉi problemo en iliaj landoj. En tiu ĉi vintro kelkaj okcident-eŭropaj landoj kiel Britio aŭ Francio estis sieĝitaj de fumnebulo. Eble necesas, ke la homaro forlasu fosiliajn fuelojn kiel energifonton, ĉu por solvi la problemon de aerpoluado, ĉu por batali kontraŭ la klimata ŝanĝo. Sed la deziro de la ĉinoj unuavice estas, ke per la politikaj, juraj aŭ ekonomiaj rimedoj aŭ per la utiligo de naturaj energioj, ĉinaj urboj povu adiaŭi aŭ la nunan epokon de densa fumnebulo kiel eble plej frue.